Buriijo ku bubaire nibuba obwire bw'enjura, ekitagata kya Sheema ekya Murago kiteganisibwa munonga amaizi agarikukitaahirira ekitwire nikireetaho oburofa bwingi. Kwenda kumaraho ekizibu eki, gavumenti ya rwagati ekataho akakiiko akarikukururwa Rubegyemera Enid hati akariyo nikakora ekirikubaasika kureeba ngu enshonga z'oburofa zaakorwaho. Ahabw'okuba buriya abatwire nibanaba nibakimanya kikaba kitari kiyonjo. Kwonka twine omukozi arikukyera buri kasheeshe akatorotoora ekitagata eki. Twineho ah'okuta kasasiro, nimwija kuhareeba. Nitunagamu ebirikujunda, tunagamu ebitarikujunda kureebeka ngu omu kitagata omu tihazamu burofa obw'okureetera amaizi garofaara. Abantu ku barikurya nibakoma entanda, nibariiramu ebyokurya, nibariiramu wotameloni, nibariiramu enanansi, kwonka ebyo byona nitubirundaana tureeba ngu twabiteeka omu biduramu byaitu tukiheza tubirundaana. Abarikwenda kasasiro y'okuza kuta omu ntookye zaabo etarimu bicupa n'ebipapura bagitwara, then ebicupa n'ebipapura ab'okurisayikoringa nabo babitwara nabyo twine ahu turikubirundaanira. Abantu okuza kunaaba buri muntu akaba naaza omu kitagata eki nk'oku arikwenda kwonka hati bataireho ebiragiro waaza kuza omu kitagata eki oku oine kuba noojwara. Kuza kureebaho ebyapa, ebyapa ebyo nibyoreka ku omuntu oshemereire kuba noonaaba ori. Abashaija nitubenkareginga ngu banabe bajwaire empare zirikuhika ahaifo y'amaju ezitari ngufu munonga kandi waayenda nooteekamu akavesiti. Abakazi nitubenkareginga ngu banabe bashangiire amabeere nk'oku murikureeba ebyapa. Abaine nayiti duresi, abaine hafupeti erikukafaringa amabeere ninga oyezirikire akatengye ninga ojwaire empare otungikireho burawuzi ei orikureeba ngu noobaasa kunaabiramu. Ekyo ni kimwe eki turikwenda ngu twaba nitubamba naaba babe bari omu buteeka. Oihireho enshonga y'oburofa hoona enshonga y'obushuma n'emwe aha nshonga etwire neeteganisa abantu abarikuza omu kitagata eki beitu hati aba bakataho ebitaara ebirikuhwera abantu okuhweza nyekiro. Amashanyarazi aga hydro ago agatwatiiremu then twine amashanyarazi ga solar. Twine banywani baitu ahabw'okugira ngu omu kitagata omu niharabiramu abantu baingi aba Rotary Club International Rugaruga eri Entebbe bakaija aha batuheereza ebitaara ebi mwareeba byona ebya solar. So hydro yaarugaho solar eriho. Mbwenu twine amataara gakwaka throughout the whole night. So kuruga shaaha emwe y'omwazyo kuhika shaaha 6 z'ekiro abantu obu barikuba nibanaaba nibaba bari secure ahabw'okuba nibaba baine amashanyarazi nibaba nibahweza nihatari omwirima ngu omuntu yaakwata mutahi we ngu omuntu yaayiba ekintu nibaba nibabareeba. Ekitagata ky'abebembe amaizi gakaba gakishwekire kwonka hati bakakiigura abantu abaine ebironda bingi nimwe barikunaabira. Hati n'amaizi aga kasyosyo ag'abantu barikunywa nago bagazitiire kwenda ngu barekye kuganaabiramu. Ebiro ebyahwire eki ekitagata kikaba nikitahirwa omutunga. Mbwenu ku kyakitahirwa omutunga kiijura abantu baza omuri kasyoosyo omwe bashutama banaabiramu. Kikaba nikireebeka kikubi munonga kushanga abantu nibanaabira ahu barikutaha amaizi g'okunywa. Gakikyendeera batandika banywa kandi gakiijura banaabiramu. Mbwenu hati nk'akakiiko tukahinguza ngu omwanya ogwo tuguprotectinge. So nikyo murikureebera twombekireho tutaireho akago twahazitira noija oigura otahamu otaha amaizi ogaruka okinga oshohora tihariho omuntu kushutamamu. Bamwe omu barikukoresa ekitagata eki ebi nibyo bagambire. Nkarwara efumbi y'omukono nza omu kitagata nanaaba emikono ekira. Wareeba naaba ntanaabire tinkukira. Nkihika omu bashaho ndaguza tihariho endwara ei barakwasa kandi nkiija omu kitagata nanaaba ekitagata nkira. Ekitagata eki nikyakiira abantu baingi ba Burengyerwa-izooba barikuhika 5 kuruga omu za disiturikiti za Burengyerwa-izooba hamwe n'aheeru yaazo eky'abakakiiko barikugira ngu ni kikuru munonga bamara kwenegyeza obuyonjo. Ndi Ivan Tusiime.